hingga tini ang faijak obok bok kami bo ang semia bui hingke gas tai nini chula rok mai songsau mai tu muitung pesa kukar norok nogoi mangkhana oro tam bai song borok dekthun ta bai se mai songoi chai tongo soylengta digi hingga soylengta bai bahut chalo soylengta hingke norok nogoi mangkhana borok ni oro bol tongo bol jeta wa bufang rok bebang no bong ya bo bol songjangnai hingga oro norok nogoi mangkhana bong ora ganti nok ma khena tong nok bai hai rang puisa kore ba tangoi maya te tam sanane mane tiprasa kore no khurong nok hugrong ga oba hena nainani biu norok nogoi nai tang ke borong no basong chuba chuni bisingti ba ora chamung numung chawai borok bai baksa tongoi ba te borok khakjang kaisa kurwi pono mane kisa chuknai pono kurwi rong no khongko phakai kurwi borok rok khakjango tei hamjangma belakhen pai phire khai dibo borok lasibo lasia bo chung kurwi mane kurwi borok rok ta jeta chukya ekdom belakhen chukya tangoi tu 3 phate mai chai tongnai borok kai tini kita high level ba medium borok rok phaigan ke ha nongai silai lama kana rok taun hai pai kana rok tongnai rok tini abo hai hatai kusu go nok abo kona thang ke prai 1 kilometer khina nago bong mo hadok botok thana nago tuisa ekdom tui nala kana ni se tui khogo bati bai ke tini nuk khabela kan di borong gan mobile battery bo kori ni bangoi o mobile battery kori ni bangoi se ang video rok khlai mali ang norong tawo khoni jung tohan oro tohan pengoi tongo dego tiprasa tongkhor chini tiprasa chamung nomung jeta tiprasa kurwi bigira boba hike chawoi tong norong tini phongnai buni nok huk ga dalan paka belai kheno naiman khana norok oro pisbu dok tei tim chapta kun mote khai lega samung tangoi rang mama bai paimani phomo ega oro norok nogoi makhana mo hingke chini tiprasa culture ni jeta hukumu mukumo chini soak arak nongjang mani baital da hintam bo hin oro tongo rangarok naiwi mankana siri siti ni chini nana dabra songni eho noi risaboi ngoi ranga kholaioi muitukong rok kholoi moso sogoi tongo ngke narok nogoi makhana mo chi tiprasa rok mo haike no mo sorok no sogoi mosde rok mo ngka chini tok pengmani gachini tok bubuk jeta sung chana ni hinoi ngomani nari bosu kolok kolok tok bubuk belakhan thok nai rabu haping ni khunjuru purok thok bosu motom kamte bo thasung dong mo waisa me bel